Tilandiranenso nthawi ino yabwino imene Mulungu watikondera kuti tikhale ndi nthawi yabwino ya kusanthula Baibulo komanso kumvapo zimene tiyenera kuti titsatire mu nyengo ino ya masiku otsiriza. Tikudziwa kuti amene mukutimvera komanso mu nthawi inoyi mudabadwa ku anthu. Timadziwa kuti wina aliyense amene mungampeze munsika kali kuti amene adabadwa mu anthu. Chimodzimodzinso enenso ndidabadwa ku munthu. Koma kuti ndibadwe panali zinthu zimene zidachitika zimene poyambapo ndizofunikira kwambiri chifukwa ndi zimene zidatulutsa munthu aliyense. Ndi chifukwa chake tachitenga chamwayi kuti lero linonso tikhale tikukambirana chinthu chimene ichichi chokhudzana ndi kubadwa. Koma kubadwa uku kukhala kubadwa mwatsopano. Tikudziwa kuti tamvaponso anthu ambiri akukamba nkhani imene yokhudzana ndi kubadwa mwatsopano. Mwamvapo ena atasintha dzina, mwamvapo ena atachita zina zake zosonyeza kuti iwo abadwa ndi mwatsopano. Nkhani imeneyi sikuti ndikoyamba kuchitika yakubadwa mwatsopano. Ndipo panali mkulu wina wa Afarisi amenenso sankamvetsa bwino zokhudzana ndi ufumu wa Mulungu. Ndiye anatenga nthawi yabwino kukamfunsa Yesu Khristu. Ngakhala adapita kukamfunsa anali ndi cholinga chimodzi chofuna kuti nayenso akapange zinthu zimene Yesu Khristu ankachita. Ndiye m'mayankho a Yesu Khristu anamuwuza kuti ayenera kubadwa mwatsopano. Tatiye tione zimene adayankhulana Yesu Khristu komanso mkulu ameneyi wa Afarisi tikamawerenga buku la Yohane chapter 3 verse yake ya 5. Pamene akunena kuti Yesu anayankha iye, "Indetu indetu ndinena ndi iwe, ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi mzimu sakhoza kulowa ufumu wa Mulungu." Verse 6 akuti chobadwa m'thupi chikhala m'thupi ndipo chobadwa mwa mzimu chikhala mzimu. Apa kumambiliroko kuli nkhani imene Nikodemo amene ndi mmodzi wa Afarisi adapita kwa Yesu usiku. Ndi ankamufunsa kuti inuyo zioneni kuti ndinu mmodzi wochokera kwa Mulungu, amene ndithu Mulungu ali ndi inu. Ndiye tatiwuzani kuti kodi munthu akalowe ufumu wakumwamba chikhozo akuchitika nchiyani kapena kuti angapange bwanji? Ndiye Yesu Khristu pomuyankha anamuyankha kuti nkosatheka kuti munthu akalowe mu ufumu wa Mulungu kapena kuti nkosatheka kuti munthu alowe mu ufumu wa Mulungu pokhapokha ngati abadwa mwatsopano. Ndiye Nikodemayi anapitirizabe kufunsa kunena kuti tsono munthu angabadwe bwanji mwatsopano pamene ni wamkulu kale? Chifukwa inu mukudziwa inu ndinu wakulu, inenso ndine wamkulu amene tikuva uthenga uwu. Ndiye nkumadzifunsa kuti tingabadwe bwanji mwatsopano pamene tili akuluakulu. Mfunso imene Nikodema adafunsa limeneyi. Ndiye Yesu Khristu akumuyankha kuti ngati subadwa mwa madzi ndi mzimu nkosatheka kuti ukalowe mu ufumu wakumwamba. Ndiye tatiyeni lero lino tione kuti kodi munthu angabadwe bwanji kuti alowe mu ufumu. Ufumu umene akukamba apa Yesu Khristu tikamawerenga buku la Korinto amatifotokozera kuti pamene Yesu Khristu adzabwera adzatenga ufumu nawupereka kwa Atate wake tsiku lomaliza. Ndiye kuti ufumu umene akufotokoza apa ndiwo mpingo. Taphunzirapo maphunziro ambuyomu zokhudzana ndi ufumu, mayina ena ampingo kuti limodzi mwa mayina ampingo ndiwo ufumu. Ndiye chifukwa chake Yesu Khristu akunena kuti tsiku lomaliza limene Mulungu adzabwera adzangotenga mpingo ndi kuwupereka kwa Mulungu kuti uweruzidwe. Ndiye tatiye tione kuti kodi munthu angalowe bwanji mu mpingo kapena kuti munthu angabadwe bwanji kuti alowe mu mpingo. Tikamawerenga buku la Efeso chapter 4 verse yake ya 5 akutifotokozera kuti Ambuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi, Mulungu mmodzi ndi Atate wa onse amene ali pamwamba pa onse ndi mwa zonse ndi mkati mwa zonse. Apa tsopano tikupezapo kuti Mulungu pofotokozera Paulo kuti alembe zokhudzana ndi kalata imene amapititsa kwa Efeso akunena kuti Mulungu ndi mmodzi. Komanso ubatizo kapena kuti munthu akhoza kubadwa mu njira yokhayo
imene ndi imodzi yoyikika. Tsono tariyeni titaone kuti kodi popeza kunja kuno kuli njira zambiri zimene anthu amaganizira kuti abadwa mwatsopano. Nikupatseni chitsanzo chabe. Kanthawi kenakake ndamvapo zakuti ndinkayimba nyimbo za loko kapena kuti zachikhalidwe. Ndiye tsopano chifukwa choti apapa ndamva mawu a Mulungu, ndabadwa mwatsopano, ndisiya kuyimba nyimbo za loko ndikuyamba kuyimba nyimbo zimene zimatchedwa kuti za Mulungu kapena kuti za gospel. Akatero munthuyu amanena kuti wabadwa mwatsopano. Kodi ndizoonadi kuti wabadwa mwatsopano? Kapena ndi ubatizo, kapena ndi zimene Mulungu kudzera mwa Paulo ananena kuti pofuna kuti ulowe mu mpingo ofunika ungosintha zochita zako? Timamvanso anthu ena akunena kuti ngati mufuna kuti mubadwe mwatsopano, yimikani manja kumwamba. Ndipo mukayimika manja kumwamba, amakhala ndi nthawi yabwino yokupemphererani. Nthawi zina zakenso amanena kuti mutsatire pemphero limene ndizipemphera. Ndiye kuti iye amati akamapemphera, inu nkumatsatira pambuyo. Ambuye Yesu, lowani mu mtima mwanga, nkumapitirira kuti iweyo ukulowa tsopano mwa Mulungu. Likatha pemphero lija, pamamvekedwa kuti mwabadwa mwatsopano. Kodi kubadwa kake kumene kunkafotokozedwa apa kungakhale kumeneku? Tiyeni kuti timvetse bwino za kubadwa mwatsopano. Tiwerenge buku la Aroma chapter 6. Aroma chapter 6 verse yake ya 3 akuti, kapena kodi simudziwa kuti ife tonse amene tinabatizidwa mwa Khristu Yesu tinabatizidwa mu imfa yace? Chifukwa chache tinayikidwa m'manda pamodzi ndi iye mwa ubatizo, kulowa mu imfa, kuti monga Khristu anaukitsidwa kwa akufa mwa ulemerero wa Atate, chotero ifenso tiyende m'moyo watsopano. Apatu akutifotokozera kuti kubadwa mwatsopano kumakhala ngatinso kufa. Umafa ndipo tsopano umayenera kuti udzuke. Ukamadzukapo umakhala kuti ukubadwanso pamodzi ndi Yesu Khristu. Ndi akufanizira mmene timakayikira munthu wakufa kumanda. Kodi mudaonapo anthu akukayika munthu wakufa kumanda kukayika dzanja lokha? Ngati musadazionepo, ndiye kuti munthu kuti abadwe amayenera kuti thupi lonse libadwenso. Ngati mmene tikukayikira munthu kuti popeza wamwalira, timamukonzera malo abwino, kukamugulira bokosi, komanso kumanda timaona amakumba dzenje labwino lalitali loti m'bale wathu amene tikamusiyayo amire ndithu yese. Ndi apa Paulo pofotokoza za kubadwa mwatsopano akufanizira kunena kuti ngati tikufuna kuti tibadwe mwatsopano, choyambirira tikuyenera tifanizidwe ndi imfa. Koma ngati sitifanizidwe ndi imfa, ndiye kuti sitibadwa mwatsopano. Chifukwa chachani? Akuti tikamabatizidwa kapena kuti tikamabadwa mwatsopano pofaniziridwa ndi imfa, akufotokoza kuti pamene tudzuka kuchokera ku imfayo timakhala tikubadwa ndi Yesu Khristu. Ndipo zintchito zathu wafotokoza kuti zimakhala kuti zambanso kusinthidwa. Komano tingabadwe bwanji kapena tingafanizidwe bwanji ndi imfa mpamene tili moyo? Mpamene tsopano timaona Yesu Khristu akutipatsa chitsanzo chabwino chimene tiyenera kuti aliyense amene afuna kuti akalowe mu ufumu wake amayenera kuti achitsatire. Tatiye tione buku la Mateyu chapter 3 verse yake ya 13. Pamenepo Yesu anachokera ku Galileya nadza ku Yorodano kwa Yohane kudzabatizidwa ndi iye. Koma Yohane anati ankanize nanena, ndiyenera ine kubatizidwa ndi inu, ndipo inu mudza kwa ine kodi? Koma Yesu anayankha iye nati, balola tsopano, pakuti kuyenera ife kukwaniritsa chilungamo chonse motero. Pamenepo analola iye. Apa tikuonapo kuti Yesu Khristu anapita ku mtsinje kumene Yohane Mbatizi ankabatiza anthu. Ndi akunena kuti Yesu sikuti anali woyenera kuti akabatizidwa. Potengera m'masomphenya a Yohane akunena kuti
aliyense amene akhulupirira nabatizidwa. koma iyeyo Yesu amene anali woyenera kubatiza Yohane. Koma nanga chifukwa chani Yesu Khristu analolabe kuti zimenezi zichitike? Akuti analola pofuna kuti akwaniritse chilungamo chonse. Ndiye chilungamo chake ni chiti? Mpamene timaona kuti Yesu Khristu analowa m'madzi ambiri. Kusonyeza kuti chilungamo chokhudzana ndi ubatizo umene umalekezedwa kuti ndi imfa imene taona kale, ndiye kuti ndikulowa m'madzi ambiri. Yesu Khristu anabadwa mwatsopano kudzera m'madzi ambiri. Zimenenso lero lino ngati tikufuna kuti tilowe mu mpingo, tibadwe mwatsopano, tikuyenera kuti tilowe m'madzi ambiri. Zimenenso Yesu Khristu anangobenthula pofotokozerana ndi Nikodemo mujatima kambirana poyambirira mu buku la Yohane chapter 3 verse yake ya 5, pamene amanena kuti nkosatheka kuti munthu abadwe mwatsopano ngati sabadwe mwamadzi ndi mzimu. Zimene zikutionetsera ndithu kuti Yesu Khristu popita ku madzi kuja, chilungamo chimene amakwaniritsa nchakuti amenera munthu aliyense amene afuna alowe mu mpingo ayamba abatizidwa. Komano funso nkumabwera nkumati, ndani amene akhoza kubatizidwa? Ndi wina aliyense? Kapena tingatani kuti tipeze munthu amene akuyenera kuti tikambatize? Poyankha funso limene tione buku la Marko chapter 16 verse yake ya 16. Amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa, koma amene sakhulupirira adzalangidwa. Apatu mlembi wa buku la Marko amene ali Marko amene akufotokoza kuti nabatizidwa, akuti amene yoyo adzapulumuka. Ndiye kuti munthu amene akuyenera kuti abatizidwe ni yekhayo amene wakhulupirira. Wakhulupirira chiyani? Paulo anafotokoza kuti kumbali ya chikhulupiriro, ankafotokoza kuti chikhulupiriro chimadza ndi mbiri. Mbiri yake yokhudza ndani kodi? Yesu Khristu. Ngati mmene tayifotokoza pano kuti Yesu Khristu anabatizidwa mu madzi ambiri. Komanso poyambirira paja titawerenga mu buku la Efeso chapter 4:5 akutifotokozera kunena kuti chikhulupiriro chiyenera chikhale chimodzi. Kusonyeza kuti mbiri imene kufotokozedwa apa imene mabwera ndi chikhulupiriro ndiyo khudzana ndi Yesu Khristu, kuti anabwera ku dziko lapansi kudzatiwombola ifeyo kuti tikakhale ake, komanso kuti tikakhale mu mpingo wake, komanso kuti tsiku limene iye azidzatenga mpingo kuupereka kwa Mulungu tidzakhala amodzi opulumutsidwa. Koma tikapulumutsidwa chifukwa chachani? Tinali ndi chikhulupiriro komanso tabatizidwa. Nthawi zina zake timamva ena akubatiza anthu ena osayenera. Tingoyerekeza kuti munthu kungompeza panjira tabwera ni kuno kulubatizo. Munthu uja haya ine sina kozeki kuti nikabatizidwa, tiyeni mukabatizidwe tufuna anthu mu mpingo mwanu. Zimene zingakhe zoyenera, izi siziyenera. Munthu wina aliyense amene ayenera kuti abatizidwe, apa akufotokoza kuti ayenera kuti akhulupirire. Zimenenso zikupanga chithunzithunzi chakuti sikungatheke kubatiza munthu amene sadakhulupirire. Ndi amene sadakhulupirire ndani? Nthawi zina zake timamva chitsanzo chabwino chakuti Lidia anabatizidwa pamodzi ndi apabanja ake onse. Zimene zimasonyeza kunena kuti ngakhale adabatizidwa anthu onse apabanja pake, ngakhale kuti m'banjamo munali ana, chifukwa chithunzithunzi chimene tikhoza kukhala nacho ndithu kuti mwina m'banjamo munali ana amene ni makanda. Koma popeza kunena kuti apabanja ake onse anabatizidwa, sizikutanthauza kuti ni makanda omwewo adabatizidwa. Chifukwa apa akutifotokozera kuti munthu amene ayenera kuti abatizidwe amve mbiri. Akamva mbiri ya Yesu Khristu ayikhulupirire. Akakhulupirira abatizidwe. Nde nthawi zambiri ana sasunga zinthu mutu oti sangazisunge kunena kufika pa mapeto poti nakhulupirira. Kapenanso mwana wang'ono sanganene kuti inewo chikhulupiriro changa ndi ine batizeni. Nde kuti apa zikusonyeza kuti kubadwa mwatsopano amenera kubadwa ndi munthu amene ali ndi chikhulupiriro, komanso sangabadwe ndi munthu amene ndi wang'ono kapena munthu amene sakhulupirira. Kutereko nde kuti munthu aliyense ngati akufuna kuti alowe mu mpingo
ayenera kuti abadwe mwatsopano. Tatiye tione kuti nchifukwa chiyani tiyenera kubadwanso mwatsopano. Chifukwa mwina funso limene lili limayendanso mkatikati mwa mitima mwathu kufunsana kuti kodi kubadwa mwatsopano nkofunikira motani. Chifukwa tamvapo mwinanso inu ndinu mboni anthu atabadwa mwatsopano kudzera mu njira zosiyanasiyana, koma zosemphanaso mwina ndi zimene apa Yesu Khristu afotokozerana ndi Nikodema, komanso njira imene Yesu Khristu anabadwira mwatsopano. Ndi chifukwa chake mu nthawi iyi tikufuna timvepo kuti kuli ndi phindu lanji kubadwa mwatsopano. Tikamawerenga buku la Aefeso 5 vesi yake ya 23 akuti, pakuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi, monganso Khristu ndiye mutu wa mpingo, aliyekha mpulumutsi wa thupilo. Apa akutifotokozera chinthu china chimene ni chapamwamba kwambiri, chimene Paulo akuchifotokozera ku mpingo wa Efeso, kunena kuti kubadwa mwatsopano ndikofunikira kwambiri. Chifukwa chachani? Chifukwa chakuti ni njira yokhayo imene munthu angapezere chipulumutso. Chipulumutso sichingabwere ngati munthu sangabadwe mwatsopano. Zimenenso zikufanana ndi zimene Yesu Khristu ananena pomuuza Nikodema, kuti tsono ngati ufuna uone ufumu wa Mulungu, ngati ufuna ulowe mu ufumu wa Mulungu, ukuyenera ubadwe mwatsopano. Apa Paulo akufotokoza kunena kuti ngati tikufuna kuti tidzapeze chipulumutso, tikuyenera tibadwe mwatsopano, ndi tikabadwa mwatsopano tikuyenera tikalowe mu mpingo umenenso udafanizidwa ngati thupi la Khristu. Ndi akunena kuti tikakhala mu mpingomo Yesu adzapulumutsa thupi lake lokhalo. Ndiye ngati tikhale mu mpingo titabatizidwa tiziyembekezera kuti chipulumutso tidzachipeza. Koma ngati tikhale mu mpingo tili oti ndi osabatizidwanso, ndiye kuti kulibe chipulumutso. Tikukamba izi chifukwa chachani? Ubatizo ndi okhawo umene umapulumutsa munthu. Mwakuti ngati muli mu mpingo koma musadabatizidwe, ndiye kuti musadabadwe mwatsopano. Ngakhale mutakhala kuti mwina mwatha zaka 10, lero Yesu Khristu atabwera adzatengako okhawo amene adalowa mu mpingo kudzera mu ubatizo. Komanso ndi okhawo amene adzatenge kuwapereka kwa Mulungu kuti adzalandire mphotho imene adakonzera. Lero lino tikudziwa kuti pali anthu ambiri amene amachita mosemphanitsa zinthu. Amakhala ndi nthawi yabwino yomaphunzitsa munthu asadabadwe, yomaphunzitsa munthu asadabatizidwe. Tikunena kuti kubadwa kapena kuti kubatizidwa ni njira yokhayo imene imachitika munthu akamalowa mu mpingo. Kuti munthu alowe mu mpingo palibe njira ina yoposera kubadwa mwatsopano, kubatizidwa. Ndi anthu ena amaphunzitsa anthu ena amene sanabadwe. Tingoyerekeza kuti pali mzimayi amene ndi woyembekezera, ndiye mumukhazike pasi mumuwuze kuti lero tikufuna tiphunzitseko mwana amene sanabadwe. Kodi mzimayi uja akhoza kuyankhani kuti chani? Ndikukhulupirira kuti yankho limene angapereke likhoza kukhala kuti mwapenga. Chifukwa chachani? Munthu amene ali mkatiyo sakumva kanthu, kapena sangadziwe zinthu, kapena sangakhulupirirenso. Ndiye ndikoopsa kuti uziphunzira uli kunja kwa ubatizo kapena usanabadwe mwatsopano. Chifukwa ukabadwa mwatsopano Yesu Khristu adatifotokozera kuti nthawi yokhayo imene wabadwa mwatsopano ni imene umayenera kuti uphunzitsidwe zinthu zonse zimene Mulungu anatikonzera ncholinga chakuti tikakulebe moyo wathu wauzimu. Tate tingonapo buku limene Yesu Khristu anafotokoza zokhudzana ndi zimenezi. M'buku la Mateyu chapter 28 vesi yake ya 18 komanso 19. Akunena kuti ndipo Yesu anadza nalankhula nawo nanena, mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine kumwamba ndi dziko lapansi. Chifukwa chache mukani phunzitsani anthu a mitundu yonse ndi kuwabatiza iwo m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera,
ndikuwaphunzitsa asunge zinthu zonse zimene ndinakulamulirani inu. Ndipo onani, ine ndili nanu pamodzi ndi inu masiku onse kufikira chimaliziro cha nthawi yapansi pano. Apa kutifotokozera kuti choyambirira tiyenera kuti timuke zimene ndikuphunzitsa mawu a Mulungu. Akuti tikaphunzitsidwa, tikakhulupirira, timenera kuti tibatizidwe. Ndiye ukabatizidwa, akuti pakuyenera tsopano papitirize kuphunzitsidwabe. Ncholinga chakuti usunge zinthu zonse. Kusonyeza kuti zinthu zonse zimene Yesu Khristu analamula kapena zimene Mulungu analamula sungazisunge uli kunja kwa chipulumutso. Koma uyenera kuti uzizisunga uli mkati mwa chipulumutso. Ncholinga chakuti nthawi ineyi yonse Yesu Khristu atatiwabwera mudzakhala amodzi opulumutsidwa. Komanso mu buku la Machitidwe chapter 22 verse yake ya 16 akutifotokozera kuti tikabatizidwa timakhala olengedwa atsopano. Chipulumutso tachipeza chifukwa choti tabatizidwa. Komanso timakhala ngati olengedwa atsopano, amene tsopano timakhala ndi umoyo wabwino. Umoyo umene Paulo adaunenera kuti timapindula nawo pawiri, umene sutipatsa mavuto ayi. Timadziwa zoti loko mudzi mutakhala kuti mwabwera apolisi kuti akufuna munthu amene adaba, anthu onse amene amapemphera sangakhale ndi nkhawa. Nkhawa imakhalapo kwa anthu amene amatolatola katundu wanu wake, chokha chongona galimoto ya apolisi. Koma munthu amene amapemphera sizingamukhudze. Chifukwa chachani? Chifukwa chakuti ndi olengedwa watsopano amene amapindula ndi ubatizo, umenenso umamuletsa zinthu zina zimene mwina zikadatha kuononga moyo wake. Mwachitsanzo, alipo anthu ena amene sapemphera kapenanso amene mwina amapemphera koma chifukwa cha chizolowezi amakonda kumwa chakumwa chaukali, chimene nthawi zambiri chimakonda kuwaonongera nkhope komanso kuwaonongera matupi awo, chifukwa amakhala akukumana ndi zifwamba zosiyanasiyana, ngozi zosiyanasiyana, chifukwa choti ubongo wawo wasokonekera pamene atamwa chakumwa chaukali. Mpamene nthawi zonse munthu amene amatumikira Yesu Khristu, kutumikiranso Mulungu, mukampeze kuti ali ndi moyo wabwino komanso moyo wathanzi. Chifukwa chachani? Adachoka mu zinthu zimene zikhoza kumupatsa mavuto, adabadwa mwatsopano. Kusonyeza kuti ngakhale tidzapeze moyo wosatha amene tidabatizidwa afe, komanso ku dziko lapansi kuno timapezepo phindu kuti timakhala mkachitetezo ka thupi lathu. Mwakuti tonse tikhala ndi nkhawa ineyi yonse yokhudzana ndi thupi lathu. Chifukwa chachani? Tidabadwa mwatsopano. Lero munkamphindi kamene kaka timafuna tiphunzitsanepo makamaka zokhudzana ndi kubadwa mwatsopano. Taonapo kuti munthu ngati tikufuna tipeze chipulumutso, tikuyenera kuti tibadwe mwatsopano. Komanso ngati tikufuna tikapeze moyo wosatha, tikuyenera kuti tibadwe mwatsopano. Kuti titeteze thupi lathu, tikuyenera kuti tibadwe mwatsopano. Tingabadwe bwanji? Kudzera m'madzi ambiri amene ndi ubatizo. Ngati pali njira zina zimene timatsata nkumanena kuti tibadwe mwatsopano, koma Yesu Khristu wanena kuti ngati tikufuna kuti tibadwe mwatsopano, tikuyenera kuti tibadwe kudzera m'madzi ambiri. Chifukwa ndilo lamulo limene Yesu Khristu analikwaniritsa Yesu akuyamba ntchito yake. Nthawi imeneyi munali ndine m'bale wanu Steward Chilundika, kuchokera ku mpingo wa Kwansundwe ku Lilongwe. Kufikiranso nthawi ine imene tidzakhale tikuyang'ana mutu wina umene tidzakhale tikuphunzitsana zozama zokhudzana ndi Baibulo. Mulungu wodzakudalitsa akhale ndinu nonse. Amen.